Mamacı gelmiş, mamacı. Ya çok tatlısın sen, baksana, tombik. Tombul cincir. Tombul kedi, gözleri de güzel, tüyleri de güzel. Bu kedi var ya, çizgi filmlerde bile yok. En sevimli kedi bu. Garfield de bu kadar güzel değil. Evet, Ginger the Garfield. Ginger bell, ginger bell, ginger oldu ve ginger oldu ve ginger bell, ginger oldu ve çocuğun şarkı ilgisini çekti. Ginger. Tuyuncu kedi, turunç kedisi misin sen? Harbiden bu Foça'daki en iyi kedilerden biri ya, ama buranın kedileri çok kaliteli. Balık avlıyor bunlar sahilde. İnsanların avlayamadığı balığı bunlar avlıyor. Taşların üzerinde harika yürüyorlar çünkü görebiliyorlar balıkları. Bazen balıkçıları izliyorlar. En komik tarafı o. Balıkçıları izliyorlar, sonra balıkların hareketinden tak diye böyle patileriyle balıkları yakalıyorlar. Evet. Ginger. Hoşça kal. Have a nice day. Bye.